Саха сиригэр ыытыллар форумҥа Уһук Илин уонна Сибиир регионнарыттан Общероссийскай норуот фронун 300 чилиэнэ кэлэн үлэлиэҕэ. Быһа холоон форумҥа үс регион уопсай кыһалҕатын көтөҕүөхтэрэ бастаан Владимир Путиҥҥа урукку көрсүүлэргэ иһитиннэрбит суол, медицина, авиация уонна төрүт дьарык балыктааһын боппуруостарын хаттаан ыйытыахтара уонна туох үлэ барбытын чуолкайдыахтара. Ол кэннэ Уһук Илин регион баараҕай бырайыактарын тула, тула үлэлиир былаан баар. Бу туһунан Саха сиринээҕи норуот фронун председателиттэн Алена Атласоваттан туоһуластыбыт. Бу региоҥҥа туох сытыы боппуруостар баалларын, ханнык проблемалар баалларын диэн быһаарсар уонна үс площадка үлэлиир буолар. Ол аата бастакы площадкабыт социальной справедливости. Онно барыта бу олоххо-дьаһахха тутуллар барыта вопростар киирэллэр. Ол аата үксүтэ биһиги майскай указтар, дойдубут президена майскай указтара хайдах бу региоммутугар хайдах дойдубутугар ситиһиллэрий уонна хайдах толорулла сылдьарый диэн. Аҥардас Саха сирин эрэ проблемата буолбакка, боппуруостара буолбакка, бу Дальний Восток уонна Сибиир өттүттэн эмиэ общественниктар кэлэллэр. Ол курдук 300 киһи кэлэн кыттар, Саха сириттэн 100 киһи общественник кыттара күүтүллэр. Онтон хас биирдии сиргэ бэйэтэ туспа проблемалаах. Холобура, биир халыыбынан ылбакка, биһиги спецификабытын, биһиги Сахабыт сирин бу айылҕатын, климатын барытын көрөн учуоттаан туран бу хаччы да көрүллүөхтээх, бу олорор дьоннор бары олорор олохпут-дьаһахпыт тупсарыгар эмиэ, качествота тупсарыгар эмиэ бу барыта учуоттаныахтаах диэммит эмиэ ону туруорабыт. Бу үс хайысханнан Дальний Восток уонна Сибиир өттүттэн кэлбит ыалдьыттарбыт кэлэммит бу барытын кэпсэтэммит пленарнай иккис күммүтүгэр ханнык боппуруостары биһиги бу президеммит иннигэр таһаарабытый диэн. Ол кэнниттэн президеҥҥэ таһаарбыппытын кэннэ быһаарыы ылыллан дьаһаллары кэтэһэбит. Аҥардас бу маннык куһаҕан эрэ диэбэккэбит хайдах быһаарыахха сөбүй, ханнык суолу тутуһаммыт бу манна көрөммүт, холобура атын регионнар холобурдарын ыламмыт сеп, холобура ити билин перинатальный центр тутулла турар. Ол ону эмиэ таһаарары сылдьабыт тоойдахына перинатальный центры тутултугар бу российскай масштабтаах тутуу буолар. Холобур, аҥардас Саха сиригэр эрэ буолбакка, атын регионнарга эмиэ тутуллааччар. Ол эрэн бырайыакка улахан сыыһалардаах. Ол аата бу бырайыакка бастатан туран биһиги региоммут уратытын көрбөккөлөр бу сирбит тымныытын вечная мерзлотаны учуоттаабаккалар бырайыак оҥорбуттар. Ол курдук баһаам хаччы миллиарданан хаччы баран баран билигин тутуубут срогар буолбакка хойутаан эрэр. Ол боппуруоспутун эмиэ таһаарар ыччабыт.